Хура-шурне самаях астивнине пӑхмасӑрах пурнӑҫ илемне курма, малашлӑха шанма пӑрахман вӑл. Етӗрне районӗнче пурӑнакан 90 ҫулти Анна Суворова ҫынсене хисеплет, тӑванӗсене сума сӑвать, ачисемпе тата мӑнукӗсен ачисемпе савӑнать. Хисеплӗ ватӑна сумлӑ юбилей ячӗпе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин саламласа ҫыру янӑ. Анна Суворова 1924 ҫулта Етӗрне районне кӗрекен Хучаш ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Хучашри вӑтам шкултан вӗренсе тухсассӑн Етӗрне районӗнчи педучилищӗра пӗлӳ пухнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан 17 ҫулти пикен арҫын ӗҫӗсене тума тивнӗ. Тракторпа ҫӳренӗ вӑл, вӑрҫӑ пӗтичченех хурҫӑ утпа ӗҫленӗ. Салтак вырӑнне те вӗренсе, салтак вырӑнне вӗренсе, пӑшал пеме вӗренсе, темскер шӑтӑксене чавса, тем те туса эпир. Мӗн, унта вӗренсе тата ҫул тума та кайса Чураш патне, Асламас патне ҫул тума. Ҫул тума кайса унта ӗҫлесе, мен лашасемпе каяттӑмӑрччӗ те, лашасемпе арҫынсем пыраҫ, турттарса пыраҫ. Ун чухне мӗн ҫук-ҫке, асфальт ҫук. Асфальт тума кайса ҫанта. Вот. Панче ҫурса пурӑнса паянхи кун астӑватӑп. Мӑшӑрӗпе телей курса пурӑнма Анна Яковлевнӑна Турӑ пӳрмен. Чунтан юратнӑ упӑшки вӑхӑтсӑрах ҫӗре кӗнӗ. Икӗ хӗрне вӑл пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Эп мӗн пӗчӗкренех ӑна ӗҫре куратӑп. Ялан, ялан, ялан. Халь ҫак вӑхӑта ҫитсе те мӗнле каламалла, ялан ӗҫре, ялан ӗҫре. Аллипе те пулин, халӗ утса ҫӳреймест пулсассӑн та ялан аллипе те пулин ӗҫлет темелле ӗнтӗ ҫапла. Ҫыхать, мӗнте пулин сӳтмелли тупать, вӑл шырасах тӑрать хӑйне валли. Хаҫат вулать те, Вали, ҫакӑнта сана валли ҫакӑн пек сӗнӳ тупрӑм тесе мана касса парса ярать вара. Ӗҫлеме пӑрахман вӑл халь те. Ҫӑва тухсан, ҫура тухсассӑн ӑна хӑйне валли ятарласа йӑран лартса паратпӑр. Йӑран ларттарать вӑл. Вара вӑл ҫавӑнта тухса кашни пӗчик ҫумӗсене те кашпе ялан туртсах тӑрать хӑйӗнне. Ӑна ӗҫлемесессӗн алӑ ҫӑвӑрса ларать тет, ал-ура ҫӑвӑрса ларать тет, мана валли кирлӗ тет. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Анна Суворова фермӑра вӑй хунӑ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑшӑн вӑл Хисеп хучӗсене, медальсене тивӗҫнӗ. Хисеплӗ ватӑна сумлӑ юбилей ячӗпе Етӗрне район пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Семенов Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин янӑ саламлӑ ҫырупа паллаштарчӗ. Ҫырупа пӗрле подарокне те кӑшт пӗчӗккӗ пулсан та мӗн-там-ха подарокне те. Спасибо, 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 спасибо. Анна Яковлевна мӑнукӗсен, ачисен пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑрать, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемшӗн савӑнать. Шанччен пурӑнас килет ман. Уна вӗрентсе кӑларап, кӑлармалла. Тата вӗрентсе кӑларса ӗҫлетӗр вӑл, качча кайтӑр, ҫавсене пилесе хӑвариччен пурӑнас килет ман. Вот. Ӗмӗрне нушаллӑ ирттернӗ пулин те Анна Суворова паянхи кун та чун ӑшшине, кӑмӑл-туйӑм хастарлӑхне ҫухатман. Ватӑ паян тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисен ӑшшине туйса пурӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.